Song ko aphi pen chesong lo, patumi di, patumi. Dei. Song ko aphi pen chesong lo, Karbi apharman, Karbi longri apharman chesong lo, dei. Seta kachesong lamthe si press media conference kedo ajoine pini nephan jail abeng lo. Democracy pavir Tuliram Ronghang dei, Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister dei, Himanta Biswa Sarma dai kali lapen. Jongsi ahokpet Karbi akhei aphan chinghon do, Karbi akhei aphan jongsi Tuliram Ronghang chinghon do pule dei, pini dak lo, angthek chethek lo. Tuliram Ronghang nephan jail tha pini dei, Karbi Anglong aso lang do ra pini dei. Pini aso aphan lang, plot aso kami klem dei, kincha kroi dei. Lapen ke, alang asopi amen, apiso amen pen contract crore crore corruption keklem inut a-CM, Karbi Anglong CM. Karbi akhei do me kepran nangkepon lo na. Nephan pini jail abeng. Karbi akhei aphan jail kebeng lo. Song 24 kachesong. Karbi akhei nang jail nang pu kaike chesong pini. Pi apotlo pini nephan jail abeng. Tuliram Ronghang adai chen beng nai Karbi aphur kebo. Lapen Karbi aphur meklang non. Komatlo kechokche dak. Karbi akhei atum. Tuliram Ronghang ekjon durniti ekjon chief হয় সি। কাৰ্বি আংলঙৰ CM নহয়। এই দুৰ্নীতি কৰা তাৰ কিবা হয়। এইটো কাৰণে আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ এনেকুৱা CM ক। আমি আজি জেল ভৰাইছে, তুলিৰাম মোক জেল ভৰাইছে। আমি, আমাৰ কাৰ্বি চাৰ্ভৰ, আমাৰ ট্ৰাইবেল চাৰ্ভক আমি কাম কৰাৰ কাৰণে আমাক এনেকুৱা শাস্তি দিছে। আমাক জেল ভৰাইছে। আমাক জেল ভৰাইছে। এইটো দায়িত্ব তুলিৰাম ৰংহাং টিম কাৰ্বি আংলং দায়িত্ব কৰিব লাগিব। নহয়, ইয়াত কাৰাপশ্যন কৰি আছে কাৰ্বি আংলং। কাৰ্বি আংলং কোটি কোটি টকা কাৰাপশ্যন কৰা তুলিৰাম ৰংহাঙক মুৰ্দাবাদ দিছোঁ মই। আজি ধিক্কাৰ দিছোঁ এনেকুৱা CM ক। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। এনেকুৱা CM নালাগে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং CM এনেকুৱা নালাগে। আমি কাৰ্বি স্বাৰ্থত, আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন, আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবেল স্বাৰ্থত আমি কাম কৰিছোঁ। তুলিৰাম ৰংহাং আমাক জেল ভৰাব পাৰিছে, কিন্তু মই এই জেল ভৰোৱাটো আমি ভয় নাখাওঁ। এনেকুৱা জেল 10 বাৰ যাম, কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাং কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আঁতৰাব লাগিব।